bràthair m' athar nuair a chaochail e fhèin aig an taigh, aig an Eilean Fhinn, far an robh mi a' fuireach. Kenny. Kenny MacLean. Fhuair e bàs an sin. 'S ann sin in 1957. Cha deach a chuid chun an, a' dol às an taigh, chuir iad dòigh anns an leabaidh far an d' fhuair e am bàs. Bha iad ga shèimheadh, chuir iad dòigh mar sin. So, bha Danny Peadar ann, bha esan còmhla riutha. Bha còmhla riutha, chuir iad dòigh, cha robh iad ach a' sèimheadh co-dhiù, bha mi cinnteach gun do chuir iad suit de dh'aodach air, ach thàinig seòrsa de bhlag sin no rudeigin air. B' fheudar dhaibh a dhol a-mach, b' fheudar dhaibh a dhol a-mach às an taigh. Ò, nì sa cuimhne mi sin. Ach bha ciste a cheannach ann aig Hanson. Robh? Aha. Thàinig iad a-nuas le ciste. Sure. Anns an bhàr, North Sydney. Aye. Dìreach.